Muy buenas noches, tengan todos bienvenidos a mi canal una vez más. En esta ocasión voy a consultar el signo de Capricornio, la cual voy a consultarlo con el elemento fuego para ti. Sé que eres elemento tierra. Vamos a comenzar, ¿ok? Innovas una nueva idea o una nueva estrategia de llegar a esa meta. Signo zodiacal, Sagitario. Siento que te va a salir muy bien, ¿ok? Con este fuego te limpio, signo zodiacal, Capricornio. Capricornio, Capricornio. Algo sucede con tu corazón que ya no será el mismo corazón de antes. Hablo de cosas buenas, si no soy acá el Capricornio, que llegan para ti a través del corazón. Escuchas el rugido del animal que habita dentro de ti o del tótem que te protege. Puede ser un jaguar, puede ser un león, puede ser cualquier otro tipo de animal, si no soy acá el Capricornio, que te da una gran protección. Cuidado con las llamadas que notifiquen caídas o accidentes. Sí, no soy acá el Capricornio. Bien, vamos a realizar la lectura con lo que es el tarot Rider White para ti. Espero que te guste, espero que sea de tu agrado. Comenzamos. Norte, fuego. Puede ser que tus caminos estén algo bloqueados, Capricornio, en tu dirección. Sur, agua. Visitas el mar y te llevas una gran sorpresa, pero positiva si no soy acá el Capricornio. Aire. Hablamos espiritualmente sobre el mal. Te invitarán a una fiesta, simplemente no vayas. Algo se está cocinando en contra tuya en ese lugar. Tierra. Reconoces que llevan las mismas andanzas de tu padre, tu madre, un tío o un hermano, si no estoy acá, Capricornio. Bien, vamos a revisar la lectura con la baraja. La primera baraja que saque es la baraja que va a medir tus energías en estos momentos. Simplemente comenzamos. Sota de oros, una tierra bendecida, ¿ok? Un nuevo lugar para hacer tus cimientos y levantar una estructura a fuerza de todo tipo, si no soy acá el Capricornio. Un lugar extremadamente bendecido para ti. La casa casa número 1, la casa de Aries, regida por Marte, habla de la personalidad, tu apariencia física, tu yo y tu carácter, ¿ok? Definitivamente, tu vida puede ser igual de próspera cuando eras pequeña o eras niña o niño, que lograbas y competías todo aquello que te proponías, o sea, obtenerlo, alcanzarlo. Siento que así va a ser. La casa número 2, la casa de Tauro, regida por Venus, habla de la finanza, el instinto de conversación. Si vas a casarte, cásate por capitulaciones. Hay mucho dinero envuelto, o vienes, o si con el tiempo tienes dinero y quieres casarte, hazlo por capitulaciones, porque si luego pasa algo, no, ¿verdad? No te vayas a quedar guindado, guindada.
La casa número 3, la casa de Géminis, regida por Mercurio, habla de la comunicación, la saqué así, las costumbres, la inteligencia y los intercambios. 7 de pentáculos. Capricornio, tú no puedes enseñar todo aquello que tú sabes. Porque aquí hay personas que hay veces que le gusta como eh, rehacer su vida con lo que tú le enseñas. Y después dicen que son ellos. Mentira, lo aprenden de ti. La casa número 4, la casa de Cáncer, regida por la luna, habla de la familia, los ancestros, la herencia, tu sistema biológico. Si tú estás o están pendiente de algún tipo de herencia, hay grandes bloqueos para ti. Tienes que luchar contra eso. Hay personas poniendo bloqueos para que te toque menos o para que simplemente no te toque nada. La casa número 5, la casa de Leo, regida por el sol, habla del placer, la energía vital, los sentimientos y la creatividad. Un caballo de oros. Para ti, siento que vienen grandes cambios a nivel personal, a nivel físico, a nivel emocional, a nivel espiritual, a nivel material, a nivel económico para tu persona. Mucho oro aquí envuelto, ¿verdad? La casa número... ¿Ves? Hay algo envuelto. Una casa, una propiedad, algo ahí. La casa número 6, la casa de Virgo, regida por Mercurio, habla de la salud, las actitudes del trabajo, el bienestar de la salud, animales y mascotas. Quizás haya alguien en tu trabajo que quiera tu silla o quiera el puesto que tú quieres y esté haciendo todo lo posible por derrumbar tu camino, por derrumbar tu vida para que tú no puedas avanzar y obtener esa gran gloria, ¿ok? Para ti. La baraja del loco pudo haber sido que te hayan botado de tu casa y te hayas quedado sin nada si no sea acá el Capricornio, o este sea el plan que tengan para ti, esa persona especial que lo marcó desde el principio, la economía, con interés económico, y te quiere ver solo. La baraja del loco, definitivamente, aún solo tú vas a seguir prosperando, porque la bendición de la familia eres tú, no esta persona, si no sea acá el Capricornio. La casa número 8, la casa de Escorpio, regida por Plutón, habla del sexo y del cambio. Salen 10 de bastos para ti, bloqueos emocionales, bloqueos espirituales, bloqueos físicos, mentales, dolencias en tus piernas, problemas de salud, impresionante. Lo que quieren causar estas personas, o ya lo están haciendo, para que tú no puedas avanzar. Peleas, discusiones, disgustos de pareja. Puede ser que haya una tercera persona haciendo todo este tipo de meolle en una, tú sabes, en una cocina. ¿Tú me entiendes? Metafóricamente hablando, cocinando la receta para que a ti te vaya todo negativo, si no sea acá el Capricornio. La casa número La casa número 9, todo eso va a cambiar, dice, porque es la casa de Scorpio, regida por Plutón, habla de un cambio. Todo esto va a cambiar, esperemos que sea positivo, sí. Definitivamente corres con suerte, si no sea acá el Capricornio. La casa número 9, la casa de Sagitario, regida por Júpiter, habla de la cultura. Júpiter es el planeta o regente de la suerte. Todos esos obstáculos que ponen a frente de ti, tú los vas a ir retirando. ¿Ok? Tú estás viendo lo que está pasando porque tienes la mente abierta, tienes tu corazón abierto y sabes lo que está sucediendo a tu alrededor. Si no sea acá el Capricornio, despierta, ¿ok? Casa número 10, la casa de Capricornio, regida por Saturno, habla de un estatus de empoderamiento, un estatus de firmeza, un estatus de mucha evolución espiritual, un estatus de transformación de tu alma o de tu aura, un estatus de mudanza, un estatus de visitar lugares que van a ser de buen beneficio para ti y bendecidos. La baraja del emperador, la casa número 11, la casa de Acuario, regida por Urano, habla de los amigos. Puede ser que haya alguien poderoso económicamente pagando trabajos y cosas para que tú no avances. Cuidado con eso. La casa número 12, la casa de Pisces, regida por Neptuno, habla de la espiritualidad, el misticismo. Quieren bloquear o no quieren que llegues a tus metas. Debajo del mazo está lo que es la baraja del carro, tu cielo astral, aquello que te mueve espiritualmente, te está guiando por el camino correcto. La tirada del sol, el mundo, la gran protección. Puede ser que sea un amarre también para que otras personas no vean lo talentoso o talentosa que tú eres.
La baraja de la fuerza. Ahora te estás dando cuenta de lo que son capaces tus enemigos. Pero siento que los vas a poder dominar porque tienen las manos sobre ellos. Eso habla de dominación. La baraja de la templanza. Una nueva estrategia para purificar tu energía, tu cuerpo, tu alma. Cuidado con los traicioneros. Andan buscando una segunda oportunidad para traicionarte. Vienen con estrategias de perdón. Y cuando entre, pum, lo hacen nuevamente, ¿ves? Un 9 de espadas y un 10 de espadas son 19 espadas. 9 más 1 son 10. Aquí personas bregando de día y de noche, si no se acá. Capricornio, el 1 representa el día y el 0 representa la noche, el sol y la luna. Personas trabajando de la fuerza o el equilibrio, si no se acá, Capricornio. 9 de pentáculos. Aún así, vas a poder invertir en aquello que tú deseas. Pero no puedes tener personas con máscaras en la cara. Mira cómo está ese pájaro ahí. Le dieron una manzana en la cara. Básicamente es una máscara. El sol, la estrella de 6 puntas, el sol. Ok, bien. Vamos a hacer lo que es la tirada. Dame un segundo, yo no me acuerdo cuál baraja ahora. Creo que fue esta. Vamos a ver. Fue esta. No, esta no fue. Disculpen, esto suele pasar, somos seres humanos. No, esta tampoco. Esta misma es. Bien, vamos a mezclar lo que es la baraja española. Ya está barajeada, pero la vamos a hacer frente a ti para que no hayan dudas. Norte, fuego. Sur, agua. Este, aire. Oeste, tierra. Ya me dieron la primera baraja. 2 de espadas. Protección ante esa tierra bendecida. Camina sin duda. 5 de copas. Puede que la traición venga de tu familia. O una reunión, una fiesta familiar en ese lugar. Un as de copas. Tú vas a tener un gran triunfo, una gran graduación, algo que tú logras, grande, que te has esforzado mucho por lograrlo. Un 6 de bastos. Reinicias tu vida nuevamente hasta lograr la perfección. La perfección que tú quieres, porque no todo es perfecto. 2 de bastos. Cuidado con las ataduras emocionales que no te permitan avanzar. Enfrentamientos con enemigos si no se caer. Capricornio. 4 de espadas. Te atacan tu interior. Te transmutan tus energías. Bregan con tu... para que te sientas como con miedo, asustado o asustada. Bien, vamos a realizar la lectura con lo que es el tarot, básicamente la baraja sanando con los ángeles, espero que te guste. Norte, fuego. Sur, agua. Este, aire. Oeste, tierra. Uno, tu corazón. La baraja del encantamiento. Cuidado con el corazón encantado. Quieren robarte lo que es tuyo, te hacen un trabajo, te envuelven, se casan contigo y después te quitan lo que es tuyo y te dejan así. Si no soy acá el Capricornio. Al sur, la baraja de emerger. ¿Sabes cuál es el movimiento de esta persona hacia tu persona? Al este, ese es el elemento agua. Al este. Elemento aire. Las señales están al frente de ti para que tú seas una persona próspera. Pero no puedes cometer errores, ¿ok? Se cometen errores, pero no tan grandes. ¿Entiendes? Aprende de los errores. Al oeste, la tierra. Siento que tu ancestro te tiene una tierra prometida, un lugar prometido, un terreno prometido. Elemento tierra al oeste, ¿ok? Bien, debajo del mazo, el apoyo de tus seres guías.
¿Lo ven? Y vamos a hacer la tirada con las conchas para ti, espero que te guste. Espero que sea dorado. Cinco runas. La runa de Urus, la fortaleza. Tu corazón rompe un encantamiento. Sigue las señales porque quedó mirando hacia allá. La runa de Tyr, victoria, guerrero en batalla, al norte. En el sur, la runa de Nautis, encrucijada o separación, perdón, sí, encrucijada o separación. Mira cómo cuadra esto. So, cuidado en tus caminos, cuidado en las encrucijadas porque te podrían sorprender con una movida que tú no te esperas. Fuego, agua, el este es el aire. La runa de Eiwas habla de defensa, pero tienes que seguir las señales. Al oeste, la runa de Raida, elemento tierra, jornada, caminos o viajes, elemento tierra, jornada, caminos o viajes. Cuenta con tu ángel guardián. Esta persona parece que quiere viajar o irse a un lugar mucho mejor, mucho más próspero, más tranquilo. Bien, vamos a hacer la tirada de las conchas de mal para ti. Espero que te guste. Bien. Bien, esto representa básicamente un pie. Cuidado con los pies. Un dos de espadas representa los pies también. Puede ser que tengas dudas o te estés llenando de dudas para que tú no puedas avanzar y tengas la mente complicada y tu camino complicado. Ponte una cadena en el pie izquierdo si no soy acá. Capricornio, 9.25 plata o oro para que ninguna maldad pueda llegar hacia tu cuerpo físico, ¿verdad? Dentro de ti, ¿ok? Que pases una bonita tarde, una bonita noche, buenos días, no sé cuándo me vas a ver. So, espero que te haya gustado. Si quieres una consulta personalizada conmigo, en la descripción se encuentran mis contactos. Con gusto te voy a estar atendiendo, ¿ok? Me escribes por WhatsApp un mensaje o por Gmail, por mi correo, y yo te escribo y te digo cuál es el proceso. Y conectamos, ¿ok? Que pases una bendecida semana. Bye bye.